Salibonani bathandekayo. Sithanda bona siyamkelane kulesi sifundo salamhlanje esiqakathekileyo. Okhuluma lani umfundisi uG Mlilo, inxusa engilawo bana bazwezi. Ngilibingelela lonke ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Igama lami nguJack Thulani Moyo. Salibonani babukeli labalaleli, siyalamukela esifundweni okhulumayo nguCreighton Gatsheni. Liyabingelelwa ababukeli labalaleli, silamukela esifundweni. Mina ibizo lami nginguNonceba Nyoni, asicimezeni sikhulekeni. Baba wethu osekhaya ezulwini, siyabonga ukugcina singabaphilayo kuze sifike sona lesi sikhathi. Sibonga uthando lwakho olukhulu kangaka olusilandelelayo ngazo zonke izikhathi. Kade sinxa siyathi singene kuleseni yona le, besicela ukuthi sivule ingqondo besisivula lenhliziyo zethu. Besicela nje ukuthi ngamathuba afanana lawona lawa sibe lezimilo ezifanana lezakho bese sikuhlangabeza emafini elangeni elingasekho khatshana. Egameni likaJesu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga bathandekayo ukuhlangana kulesi sifundo esetshumi lanye, isifundo 11 esale ikota esilesihloko esithathelwa encwadini kaYesaya, isihloko esithi sona ngabe kwenziwani esivinini sami engingakwenzanga, ngabe kwenziwani enganjani engakwenzanga. Kanti-ke indinyana yokufunda ngekhanda siyifumana encwadini kaJohane ngo-18 ivesi ngelika-37. Ngizacabanga sihle siqale ukubana sibale leli vesi elikaJohn 18 ivesi ngelika-37. Ithi yona, uPilatu wathi, uyinkosi phela. UJesu waphendula wathi, uqondile ukuthi ngiyinkosi. Ngeqiniso ngazalelwa lokho, njalo ngalanda khona lokho emhlabeni ukufakaza iqiniso. Bonke abemi eqinisweni bayangilalela. Siyabonga. Indinyana yethu ukufunda kwekhanda sesiyibambile. Lesihloko sethu sesikhangele. Nxa siyawungena kulesi sifundo kulezinto ezimbili ezintathu eziqakathekile ukubana sithi sizibambe kulesi sifundo. Into yokuqala esikhangeleleyo ukubana uNkulunkulu uyasinxusa ukubana simvume yena, sivume ukuthi uNkulunkulu ulothando olumangalisayo, uNkulunkulu uqotho, ulungile. Abesilungu bathi nguNkulunkulu wejustice. Okwesithathu, kumele simemezele ngothando lwakhe langokulunga kwakhe. Ake ngikhangele-ke lesi sihloko esithi ngabe kwenziwani esivinini sami engingakwenzanga. Singakayi phambili, ungezwa umuntu esebuza umbuzo onjengalo, ngabe kwenziwani ngawe engakwenzanga? Engxe besondla abantwana, umntwana lo selihlongandlebe, ngabe ngenzeni engakwenzanga ngalo mntwana? Kithi kuphumani, kuyini okuze emakhanda ethu? Maybe lakho ku-right bona sihle sikuqathanise lo-John 18 verse 37 langoPilate, sike sizibona kuyini esiphuma lakho lapha. Sinanzelela ukuthi leli khotha sifunda ngothando lukaNkulunkulu lokulunga kukaNkulunkulu. So sinanzelela ukuthi uNkulunkulu uthando lwakhe kalumvumeli ukuthi kube lomuntu ngitsho loyedwa athi lo sengimkhalala sengimtshiya. Kodwa ke siyathola ke lapha endabeni kaPilate. UPilate indaba yakhe siyayazi kahle ukuthi uPilate laye uNkulunkulu wayefisa ukuthi anjani asindiswe. Wamvezela amaqiniso amaningi. Nxa ngikhangela indaba kaPilate ngithanda ukuthi mqathanise loHerod, ukuthi uNkulunkulu indlela abamba ngayo uPilate loHerod itshiyene. UHerod nxa ebuza imibuzo uJesu kaphenduli. Kodwa uPilate nxa ebuza uyaphendula yonke imibuzo nxa sibala amavesi lawo. Isizatho bani? uPilate amaqiniso wayengelawo, kodwa uHerod amaqiniso wonke wayenjani? Wayelawo. So ke uPilate ke lapha uJesu abesemvezela ukuthi uyini? Uyinkosi. Kodwa lanxa selobufakazi uPilate ukuthi uJesu. unguKristu, uJesu uyinkosi, kaphenduki. Anti siyafunda ngaye futhi uPhayileti ukuthi umkakhe wabonisa umbono ukuthi hayi lo umuntu odila laye lapha unguNkulunkulu uqobo, waze waboniswa lokuza kwakho kwesibili. Kodwa uPhayileti, nxa sibala ibhuku Desire of Ages, lisitshela ukuthi lanxa uNkulunkulu wayenza imizamo yonke eyokumdonsela ekusindisweni, kuthiwa uPhayileti wafaka esikalini usindiso lwakhe lesikhundla sakhe esokuba yinkosi, wabona isikhundla sakhe sile weight. Wathi hayi, lapha ngingakhetha uJesu lo, ngingavuma ukuthi uJesu kakhululwe, ubukhosi sengisusiwe, kutsho ukuthi ngizalamba. UPhayileti wathi ngcono ngisale ngibambe imali, uJesu kahambe. Yikho-ke isihloko lapha sibuza ukuthi kuyini engakwenzanga. Particularly impilo kaPhayileti, kuyini vele uJesu angakwenzanga? Sithola ukuthi akula nto angayenzanga. Wamchasisele ukuthi wakho umbuso wasuwangaphi? Walapha emhlabeni. Ngingazi khona ngapho ukuthi abanye sitholani. Isihloko ngizakhangela njengomuntu omutsha ukuthi kwesinye isikhathi uyaba ku-relationship, ube lobudlelwano lomuntu, uthembeke, usathembeka, aze uthembeke kakhulu, so but umuntu emva kokuthembeka kwakho ebesekwenzela izimanga. Kwesinye isikhathi usale uzibuza ukuthi kahle kahle obukufuna kuyini, ngenze lokhu, ngenza lokhu, ngenza lokhu, ngenza lokhuyana, but after konke lokhu still ubone kulesizatho sokuthi ungichithe, udinga omunye umuntu ngaphandle. So ngazathi ngibona uNkulunkulu esesihlalweni esinjalo kwesinye isikhathi sokuthi sengenze yonke into oyidingayo, kwesinye isikhathi lento obuzifuna ngikwenzele, but emva kwakho konke lokhu ku-expect ukuthi ngenzeni phezu kwakho konke lokhu engingakwenzanga? So ngibona uNkulunkulu esesihlalweni esinjalo ukuthi udidekile ukuthi emva kwakho konke lokhu lifuna ngenzeni kahle kahle. Mina ngithathekiswa ukuthi uNkulunkulu wayesazi isiphetho sikaPilato. Kodwa akuzange kwamisa ukuthi amlandelele. Wayekwazi ukuthi ngingayenza konke engingakwenza, kodwa akasoze angikhethe ekugcineni kwakho konke. Kodwa akuzange kwamenza wangakwenzi. Okutshengisela ukuthi uNkulunkulu usithanda kakhulu. Ufuna ukuthi lanxa ewubuza umbuzo ekugcineni ukuthi kuyini engingakwenzanga, sitsho ukuthi hayi, uNkulunkulu wenzile konke, ukulahla kwethu kungenxa yethu. Kungenxa yethu. Yes. Isihloko lesi ngigcizelela kwabakukhulumayo. Siyangethusa. Siveza ukuthi ekugcineni kwakho konke abantu abazasindiswa labazalahlwa, uNkulunkulu uyabe yenze konke angakwenza. Kutsho ukuthi ozakhetha ukulahlwa uyabe ezikhethele, kodwa uNkulunkulu uyenzele yonke imizamo. Kungayisikho ukuthi kulabanye abaqakathekiswe kakhulu wafaka i-effort enkulu, labanye angabaqakathekisiyo. Wonke umuntu lo muntu unikwa ithuba elifananayo. uNkulunkulu uyenze yonke imizamo eyokuthi abantu bonke emhlabeni basindiswe. Kodwa-ke njengoba siza kuthola sesiya ngesifundo, kukhona okuqakathekileyo okumele sikwenze lanxa uNkulunkulu eyenza imizamo ukuze lathi sitholakale singabasindisiweyo. Siyabonga abalaleli. Indaba esingazo lapha kakhulu phakathi kwakuningi sakuthola kuleli viki, esifundisa leli viki, sifisa ukubana siphume silemcijo eqakathekileyo emingaki? Emithathu. Qakathekile emingaki? Emithathu. Umcijo wokuqala kumele sixukaxukane lawo yikuvuma ukulunga kukaNkulunkulu. Okwesibili yikubona uthando lukaJehova olujonge umuntu. Nxa lezi zinto zozibili sesizihlanganisile sazizwisisa, akusinike amandla okuhamba siyememezela ngokulunga kukaNkulunkulu, ijustice kaNkulunkulu, ubuqotho bukaNkulunkulu lothando lukaNkulunkulu. Lezi zinto zintathu sidingwana sixoxane lazo kakhulu phakathi kwento eziningi ezenjani sizathi sizifunde. Ake sihle siye straight kuRoma ngu-9 ivesi ngelika-20. URoma ngu-9 ivesi ngelika-20. Ithi yona, kodwa ungubani wena, o muntu, ukuba uphendule uNkulunkulu na? Kambe okubunjiweyo kungatsho yini kulowo owakubumbayo ukuthi kungani wangenza ngaba nje na? Nxa sisizwa uRoma ngu-9 ivesi lika-20 maqondana lokuzwisisa ukulunga lobuqotho bukaNkulunkulu, leli vesi silizwa. Liphuma nomcijo bani ekwamukelekeni ukulunga kwaNkulunkulu? Kwesinye isikhathi mfundisi, siba lembuzo ngenxa yezehlakalo ezisehlelayo. Ukuthi kanti uNkulunkulu kungenxa yani evumele lokhu? uNkulunkulu kungenxa yani enze lokhu lalokhu? Esikhathini eziningi siyabe kwesinye isikhathi umuntu uyabe sefelwe, egulelwa, exotsha umsebenzi. Nxa umuntu selezinhlupho uba lembuzo esola uNkulunkulu. Kodwa ke siyathola esifundweni lapho ukuthi umuntu ivele akufanelanga ukuthi kube kuye ukubuza ukuthi uNkulunkulu wayi esenza ezinye izinto empilweni. Ngenxa yokuthi siyakwazi ukuthi uNkulunkulu uvele uluthando. Isimilo sakhe vele kuyini? Isimilo sakhe luthando. Siyafumana futhi lo Jobe inhlupho sezimehlele. uJobe uyakhuluma ithuba elide ebhukwini likaJobe laphana. Kodwa sokufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu sembuza uJobe waswela impendulo. So ezinye izinto kumele sizamukele zinjengoba zinjalo. Kuyini okusenza sizamukele kunjengoba zinjalo? Yikuthi vele siyakwazi ukuthi uNkulunkulu uluthando. Konke asenzela khona ufuqwa luthando. Akula ngitsho into eyodwa uNkulunkulu embi asifisela yona. Konke asifisela khona usifisela okuhle. Siyabonga. Ukhona omunye lokutsho kulokho okushiwo uNgatsheni? Ivesi laphana umbuzo sekucineni. Yiwo ongithathekisayo ukuthi kahle kahle ulemvumo yini yokubuza ukuthi wa indaba ungenze ngendlela ongenze ngayo. Kungenza ngibone umfanekiso wokuthi kutsho ukuthi uNkulunkulu usenze ngendlela asenze ngayo elesizathu asaziyo ukuthi sisebenzela thina kahle. Loba thina singazwisisi ukuthi kahle kahle ungenzeleni nginje. Ngizafaka umfanekiso. Kwesinye isikhathi uyabuzibuza ukuthi kanti uNkulunkulu vele wayevumile ukuthi ngilahlwe ngabazali bami. Ubengayenza ukuthi benganilahli. But wavumela ukuthi kube njalo. Now thina ngokungazwisisi ulwazi lwakhe sesibone ngani yena usesilahlile. But wonke ama situation avumelayo ukuthi ebuye kithi uwavumela ekwazi ukuthi lokhu kuzangiveza kahle even wena ungakakuzwisisi. Okay. Ulakho ukuthi? Okunye engikunanzelelayo ukuthi esikhathini esiningi sisuka sibe lembuzo eminingi ngoba lo esidila laye kasimazisisi. Nxa kade singahlala phansi uNkulunkulu sibeyazi i-character yakhe, isimilo sakhe ngokuphelela kwaso, bese singazithola singabantu abalembuzo emlutshwane. Buzathi ungena ezinhluphekweni utholakala uthokoza, uthi ungene ezinhluphekweni abantu becabanga ukuthi uzakhala kumbe uzakhonona, wena utholakala u-at peace ngoba uyabe uyazi i-character kaNkulunkulu. So okungaba yikukhuthaza ukuthi kasibeni yazi i-character kaNkulunkulu ukuthi ngempela iluthando. Singabakwazi ukuthi iluthando, sizabakwazi ukuthi konke okusehlelayo lokuba yithi kwethu wakwenzelani, bese sithokoza ngakho konke. Singamncedisa njani umuntu osefelwe nguyise lonina, dukuduku usexotshiwe emsebenzini, dukuduku umnawakhe laye sengogulayo ukhangele yena ngekhaya into kazisahambe kakuhle. Senginazo ukuthi kulabantu abaningi njalo uGatsheni ke watsho kuqaliseni, kulabantu abaningi abagcina sebethuka uNkulunkulu. Kambe ukulunga kukaNkulunkulu singakubona yini emumeni onjalo njengokaJobe njalo sike sakhuluma? Siyabonga mfundisi, ngizama ukuphendula lapho. Siyananzelela ukuthi uNonceba ukhulume enye into eqakathekileyo, eyokuthi into eqakathekileyo yikuba lobudlelwano obuseduze loNkulunkulu, ukuba mazi uNkulunkulu. Ukuba mazi uNkulunkulu. Ngoba uJobe nxa sibala ngaye thina siyazwisisa ukuthi indaba yayingekho kuye. Impi leyana yayiphakathi kaNkulunkulu lobani? LoSathane. Indaba laphana yangeyokuthi uSathane wayethe khona yena uNkulunkulu uJobe uyakukhonza ngenxa yokuthi unothile, ngenxa yokuthi abantwana bakhe lokhe labo bonke, ngenxa yokuthi kaguli, yikho esiyetshetshe kukhonza. uNkulunkulu wathi ngifuna ukukutshengisa ukuthi uJobe lanxa engelalutho, lanxa engelabantwana, lanxa egula ukhonza mina. So into leyana nxa isenzakala uJobe yena kakwazi, kodwa uJobe ayekwazi yikuthi uNkulunkulu uyamthanda. Akulanto even le yodwa angayivumela empilweni yakhe engelasizathu esihle. So yinto eyayimduduza. So ngibuyela epointini yokuthi Singaba lobudlelwano obuseduze loNkulunkulu sizazwisisa ukuthi konke asenzela khona ukwenzela isizathu esihle. So kubabukeli labalaleli, nxa kungenzakala ukuthi ufikelwe emumeni umfundisi awukhulumileyo, usugulelwa, usufelwe, usuxotshwa umsebenzi, hayi, indaba esiyaziyo eBhayibhilini yokuthi uNkulunkulu uyasithanda. Ukuthi ukuvumele ngasizatho bani, engxenye kade singeke sibekwazi, kodwa uNkulunkulu ukuvumele elesizathu esinjani? Esihle. Eminye imibuzo le siyathi sifike ezulwini izakuphendulwa. Kodwa okunye singakafi, uJesu engakabuyi, mfundisi, sizabe sesibona ukuthi okay, uNkulunkulu wavumela lokhu kwenzakale ngoba wayimbekele lokho. Ngabe lani into kayizange yenzakale, ngabe lokhu angikutholanga. Okunye silama-situations anjalo empilweni ukuthi khathi uNkulunkulu laphana wavumela lokhu kwaba khona, khathi wayenhlelele lokhu. So kulezinto ezinjalo esizitholayo. Aseniphambili ngokuzamana sicubungule indaba yokulunga, ngoba esikudinga lapha khathesi yikuvuma ukuthi uNkulunkulu njani, uqotho, ulungile, uNkulunkulu ujust, angithi? URoma ngu-3 verse ka-25 kusiya ku-26 ithini? Ngo-3 verse 25 kusiya ku-26. UNkulunkulu wambeka njengomhlatshelo wenhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. Wenza lokhu ukuze abonakalise ukulunga kwakhe, ngoba ngokubekezela kwakhe wayekela izono ezenziwe ngaphambili kungekho kujeziswa. Wakwenzela ukubonakalisa ukulunga kwakhe ngalesi sikhathi, ukuze abe ngolungileyo njalo onguye obenza babe ngabalungileyo laba abakholwa kuJesu. Siyayizwa ivesi ukubana ithini, ukubana uNkulunkulu amisa ukubana abe yinhlawulo ngegazi lakhe, amukele, simamukele ngokukholwa, abonakalise kanjani ukulunga kwakhe. Nxa beswala lamavesi la, aletha amaqiniso bani ngokuveza ukulunga kaNkulunkulu na? Uthando lukaNkulunkulu luvezwa ngokupheleleyo esiphambanweni. Ukuthi umuntu kumele afe. KwabaseRoma 6 ivesi lika 23. Inkokhelo yokona kuyini? Ukufa. uJesu wasethatha indawo yethu. Kulokuthi thina sife, yena wanjani? Yena wafa endaweni yethu ukuze sithole ukuphila. So indaba yokuchitheka kwegazi lakhe eCalvary iveza ngokupheleleyo ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Kuze kufike lasesigabeni sokuthi esithanda sinjalo uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi siwona, siyamonela. Kodwa ke sisona singazi. Ngenxa yokuthi amaqiniso siyabe singakawatholi. Asikhuza kuleso sono. Kuthiwa khona uNkulunkulu izono ezinjalo wazi njani? Izono ezinjalo wazithethelela. Wazibekezelela izikhathi zokungazi. So nginanzelela uthando olumangalisayo lapha oluvezwa nguNkulunkulu, mfundisi, ukuthi isiphambano siveza uthando lwakhe lokuthi nxa sisona singazi, uNkulunkulu uyasibekezelela ngoba iqiniso kasikanjani, kasikalitholi. Okay. Siyabonga ngikuzwa uletha indaba enhle etshengisa ukulunga kaNkulunkulu kuvela ngapha esiphambanweni. Ngapho ngivumelana laye umfundisi laphana. Ngizathi ukuchaya kancane ukuthi uthando lwakhe siyalubona kakhulu esiphambanweni, kodwa ngolwazi esesilalo sesifundile isifundo leso, nanzela ukuthi uthando lwakhe vele silubona from ekutheni uyasiyenza ekwazi ukuthi singamhlamukela, eqhubeke senza umuntu. Sihle sibona uthando khona abantu, usithanda kangaka ukuthi uyavuma ukuthi athathe i-risk yokuthi eyenze umuntu ongamhlamukela. Esemenzile, esemhlamukele futhi ebesephinde emlanda umuntu engambizanga ukuthi uNkulunkulu sengonile, ngicela ubuye uzonhlenga. Umuntu uyamcatshela kodwa uNkulunkulu uyamlandelela. And throughout history usubona ukuthi imbali yakhe ngekaNkulunkulu olokhu elandelela abantu abamhlamukelayo, even sokufika ke ku-culmination yokuthi i-clear sign kumbe i-sign yokuthi uNkulunkulu uyasithanda sesiyibona esiphambanweni ekutheni phezu kokusilandelela konke lokhuyana uze efike kupoint yokuthi ngizakufa ngifela wena, even ungangicelanga ngizakufela still ngoba ngikuthanda kangaka, ngikufuna ungowami. Ufake nje ikhoma yakho kancane khonapha, ngifuna ukuthi ngibambe ngale ndawo ethi. Sibonisa ngaphi esiphambanweni logatsheni kwayithinta le ndaba. Ya, ngizama ukukhangela esithi thina ngesilungu i-justice. Esithi thina yibuqotho, esithi thina yikulunga kaNkulunkulu. Esiphambanweni kuyini esikufundayo ngokulunga, ngobuqotho, ngejustice esiphambanweni? Ngoba yetsho lapha uvesi 21 uthana, kodwa sekubonakalisiwe ukulunga kukaNkulunkulu ngaphandle komlayo, lanxa kufakazelwa ngumlayo labaprofethi, ngitsho ukulunga kukaNkulunkulu okungukukholwa kuKristu kibo bonke abakholwayo, ngoba kawukho umahluko. Ku-23 bonele njani bonke? Siyibamba njani le ndaba? Uvela njani ukulunga kaNkulunkulu? Ukhulume ngesiphambano. Ya. Ukulunga kwakhe esiphambanweni kuvela ekutheni vele isono sona ngokwaso sibiza ukuthi umuntu owonileyo kumele anjani? Afe. So lo ngumthetho okhona. Now ngokunanzelela ukuthi umthetho uthi owonileyo kumele afe, uJesu yena ubuye ethi okay, ngizathatha isono sakhona ngife ukuze ngigcwalisise. Kazange athole ukuthi ngifake eceleni umthetho, kodwa abantu kabaphili. Washo wathi umthetho ufuna ukuthi owonileyo afe, ngizagcwalisisa indingeko yomthetho ukuthi kube yimi engifa endaweni yenu ukuze lina lithole ukuphila okungapheliyo. So ijustice yakhe, ukulunga kwakhe, sihle sikubone khona phansi, kabeki imithetho eceleni. Umthetho uqakathekile. Ngizagcwalisa indingeko yomthetho ukuze lina libe selihlenga. Okay. Siyabonga. Ulokusho wena? Hayi, ngifuna ukubala lapha ivesi kuJohane ngo-3 verse 16 elijayelekile nethi uNkulunkulu walithanda ilizwe waze wanikela indodana yakhe iyiyo yodwa ukuze ukuthi loba ngubani okholwa kuye angabhubhi kodwa abe lokuphila okungapheliyo. uNkulunkulu simthola enikela indodana yakhe iyiyo yodwa, asikuthi wayelenye i-option ukuthi angisasala lalowo mala ngibe nginikela lalowo eleyiyona lana eyiyo yodwa, abe sesithi laloba ngubani, akukhiphi umuntu, wonke umuntu ulethuba lokuthi abuye kuNkulunkulu yena lowo abe sesindiswa. Siyabonga kuvezwa sobala lapha nginceba ukubana uNkulunkulu wanikela indodana yakhe ukuze ithathe umlando womthetho owophukileyo. Abe sithi umthetho ophukileyo wawudinga ukuthi kube lokhona ozakufela. uJesu wanjani? Wasesiya kufa phana esiphambanweni. Uma sikhangela uMateyu 21 verse 33 kusiya ku-41, kulomfanekiso wabalimi besivini. Uchaya njani ukulunga, ijustice kukaNkulunkulu lababelalele bayivuma njani indaba yokuthi umnikazi vini isinqumo asithathayo silungile phezu kwezinceku ezimbi, yiso esibafaneleyo? Angithi siyayizwa indaba ukuthi uMateyu 21 verse 33 kusiya ku-41 ulendaba yabavini, yabalimi ababenikwe isivini ukubana basisebenze. Isinqumo asithathayo kambe ababelalele uJesu ekhuluma le ndaba bancedisa njani ukuthi lokhu akwenzileyo kuqondile, wenze ijustice? Asiyixoxeni le ndaba. Sithola ke lapha ukuthi uthando lukaNkulunkulu luyavezwa ekwahluleleni. Alright. Enye into ekade ngifuna ukuthi ngitsho ukuthi uNkulunkulu nxa esahlulela, usahlulela ngokukhanya asivezele khona. Umuntu owazi iqiniso lomuntu ongalazi iqiniso, uNkulunkulu abantu laba ubakhangele ngendlela ezitshiyeneyo. So lapho uNkulunkulu uyayiletha indaba ukuthi indaba le yahamba kanje. Kumbe ayibale mbijana. Ayibale. Awuyibale uMateyu 21 ivesi ngelika 33 zawushuthumi. Okay. Ithi yona, zwanini omunye umzekeliso. Kwakukhona umnini wesiqinti owahlanyela isivini, wasihonqolozela ngomduli, wagebha isikhamelo sewayini ngaphakathi, wasesakha isilindo, waseqhatshisa isivini lesi kubalimi, wasuka wathatha uhambo. Kuthe sekufika isikhathi sokuvuna, wathuma izisebenzi kulabo balimi ukuyathatha izithelo. Abalimi bazibamba izisebenzi zakhe, Basibamba isisebenzi sakhe basitshaya esinye, basibulala esinye, kwathi esesithathu basikhanda ngamatshe. Wasethuma ezinye izisebenzi kubo ezinengi kulezakuqala, njalo abalimi baziphatha ngendlela yinye. Ekucineni wasethumela indodana yabo kubo, wathi bazayihlonipha indodana yami. Kodwa kwathi abalimi beyibona indodana, batshelana bathi, Lo yindlalifa, wozani simbulale, silithathe ilifa lakhe. Ngakho bamdumela, bamphosela ngaphandle kwesivini, bambulala. Pho-ke nxa umnini wesivini esesiza uzabathini abalimi labo na? Baphendula bathi, Uzababonisa into yamehlo. Abesebaqhatshisa isivini sakhe kwabanye abalimi abazamnika ingxenye yakhe yezithelo ngesikhathi sokuvuna. Ya, iyangithathekisa livesi ithi izababonisa into yamehlo kusho ukuthi kuyabe kungathambanga phela la. Ya, kukuyini esikutholayo kundaba kaMateyu 21 verse 31 ku-44? Kulemcijo bani eqakathekileyo eveza ukulunga kukaNkulunkulu, i-justice okumele yenzakale nxa into sezonakele? Sisitholani kwala mavesi? Kule singakuphakulula kula mavesi? Ngithathekiswa lapha mfundisi ukuthi abalaleleyo yibo abaphendulayo. Yibo abaphendulayo. Kaso uNkulunkulu othi ka laba bantu kababulawe. Kodwa abantu abalaleleyo. So kutshengisa ukuthi uNkulunkulu ukwahlulela kwakhe uwahlulela ngokulunga. Ikasonto azenzela yona kube ngani yena umi laphana ulungile, abantu bami laphana babi bebodwa, kodwa uNkulunkulu ukwahlulela kwakhe kuzasitshiya sonke sisuthisekile, ngoba ababelalele yibo abaphuma lani le judgment. Bese ngisiza ekuthini nxa umfanekiso lo siwulandelela, sizananzelela ukuthi abalimi laba kukhulunywa ngamaFarisi lamaprisi, ngabathungameli. Umfanekiso lo uqondane labathungameli. Kulento ethathekisayo lapha ukuthi abathungameli laba lanxa babethungamela ezinye izinkonzo ethempelini ezazikhomba kuJesu ozakufa esiphambanweni, okunjengokubulawa kwamawundlu, babengazwisisi ukuthi iwundlu leli elinguJesu yilo ebesifundiswa ngalo ngemikhosi le besiba layo. So ngabathungameli bayabala kodwa kabaqedisisi. Osokubangela futhi ukuthi beze becine sebenza isinqumo esingayisiso, ngoba ngapha phambilini kubuya abaprofethi babulala abaprofethi. Lo Jesu nxa esebuyile futhi banjani? Bayambulala. Nxa bekwenza lokhu bacabanga ukuthi bayenzela uNkulunkulu. Bacabanga ukuthi bayenza okuhle. Kanti-ke balwisana lobani? LoNkulunkulu. So ngithola isifundo lapha mfundisi esokuthi even singabathungameli, abafundisi, ama-elders, ama-church board members, kumbe bonke abathungameli nje e-church, nxa singasananzelelanga singasebenzela isitha siphakathi kwe-church ukumelana lentando kabani? KaNkulunkulu. Kodwa-ke lapha sithola ukuthi uNkulunkulu ngenxa yothando lwakhe uyabadinga labathungameli abalahlekileyo. Ngamafitshane uthena nxa sasingenzanga okuqotho okuqondana lokho ekufakwe phambi kwethu, sesenza okutshekileyo, njengobana ivesi itshilo, sizaboniswa into yamehlo. Kunjalo mfundisi. Siyabonisa into yamehlo. Uthini? Nginanzelela okunye la. Masifunda siphiwe umfanekiso wokuthi laba abaqhashiswe isivini lesi babebanjisiwe into engasiyo yabo, kodwa bona sebebona ngazathi isivini lesi ngesabo. Yikho besithi nxa sokuthunywa izithunywa lapha nti zizothatha izithelo zakhona, abasafuni ukuzinika izithunywa ngoba bathi izithelo lezi ngezabo, ayisizo zomnikazi. So sihle sithola umfanekiso wobunceku, phecelezi stewardship, ukuthi kahle kahle esikubanjisiweyo njengezisebenzi ayisikho kwethu. Kuzafika isikhathi lapho uNkulunkulu azathi no, sengizokholektha kwami, but thina sesibanjwe ukuthi sesizibone ngazathi thina sesingonkulunkulu bakhona endaweni le, to the point yokuthi size sicine sibulala, siyaqala sitshaye sibulale even lo mntwana womnikazi wesivini sona lesi, ngoba sesizibone ngani thina ayithi vele indlalifa la, yithi abanikazi. So siyakhunjuzwa ukuthi. Lapho esifakwe khona ayisithi esi-ownayo. UNkulunkulu nguyumnikazi walokho asibambise khona. Isikhathi singafika kumele sibuyisele konke kuye, ngoba vele kungokwakhe, including thina njengabantu singabakhe. Nxa ngimuzwa kahle, kulengozi lapho ukuthi nxa uNkulunkulu esibekile ukuthi sibe ngabathungameli, kodwa sengazathi i-church ngeyethu, siyithungamele ngendlela zethu, ukuthi nxa sesiqondiswa sithi ukuthi hayi, lapha kumele kube nje, sizonde, sicine sesiba lolaka kumbe sesitshaya kwesinye isikhathi. So ngifithizela ipoint ayikhulumileyo laphana ukuthi hayi, thina sigcinisiwe lapho esifakwe khona, sifakwe nguNkulunkulu, kodwa akumelanga senze ngendlela zethu. Umnikazi wesivini ngubani? NguNkulunkulu. Siyabonga. Uma sikhangela uverse 40 lo 41 kusahluko esifananayo, kulombuzo othi, pho-ke mhla kufika umnini sivini uzabenza njani abalimi labo na? Uverse 41 akhulume ngayo uGatsheni ithi, bathi kuye, uzakubabulala kubi labo ababi. Yani ithe yena uzakubonisa into yanjani? Yamehlo. Yamehlo. Lesivini sakhe sinikwe abanye abalimi abazakumnika izithelo ngezikhathi zazo. Ya, khangela lapho ukuthi lapha wayeqaphele izithelo bani ezaphiwa ngezikhathi zazo. Okuningi sesikutshilo ukwahlukanisa laba abantu ababe lokhuzana okuqondana labo ukuthi yibo abalimi lapha. Wayeqaphele izithelo bani lapha? Pho uzakuthina laba bantu? Setshilo ukuthi thina bahle bazijaja bona bodwa, ya. Ukuphendula ngizaqala ngisebenzise umfanekiso ukuthi impendulo icace. Ngathi ngikhula ngikhaya kulesihlahla eselemon lesegwava phambili eyadini. 10 years back zaqala ukuthi sezikhipha izithelo ezingani zilamachatha-chatha, so ukuthi amagwava khona awasadleki. Ilemon lalo lenza izitayela, laqala ukungakhiphi amalemon. Kwahlala isikhashana, sagcina sithi ngcono sigamule izihlahla lezi ngoba zisasincedi, sezilokhu ziletha amahlamvu, izithelo esingazidliyo. Now ma ngicabanga khona lokhu, ngibona umfanekiso lo ukuthi hayi, uNkulunkulu ekhangele u-expect ukuthi kuthele izithelo ezinhle ekuqaleni, ukuthi kukhanye ukuthi izihlahla lezi zigcinwe nguye, but azisatheli izithelo uNkulunkulu azimeleleyo. Ekucineni yikho sesifika kuvesi le esiyibalileyo ukuthi ubuza abalimisi ukuthi, okay, manje ngenzeni Ngenzeni ngento le? Lami lathi sabuzana ngathi, manje senzeni izihlahla lezi, ngoba silokhu sithanyela, sithanyelelani kahle kahle? Savumelana ukuthi lapha ngcono sigamule, kuhle kuphele lokho. Ngokufananayo uNkulunkulu yena akadingi ukuthi efake i-judgment, ubuza abantu, ngenzeni ngento le ngokubona kwenu? And bavumelana ukuthi into leyo esancedi, asigamuleni. So i-judgment leyi ibuya ngokuzwisisa kwabantu ukuthi i-state salokhu uNkulunkulu akukhangeleyo ayisiso esiyi-expectayo. Labo bebona bebengenza isinqumo esifanana lesikaNkulunkulu ukuthi bethi bebhubhise into yonke le. So nonxeba lapho nxa sikhangela indaba le, ukuthi sonke siyavumelana ukuthi hayi, ukwahlulela kaNkulunkulu kuqotho. Kodwa kunjalo. Yes, siyayamukela ini i-judgment kaNkulunkulu. Ukhona ufuna ubana ukutsho khonapho? Ngizafuna ukusibalele ivesi kaYesaya ngo-5 verse ka-1 lo-2, nxa singasela lutho singakukhuluma maqondana lelokhuzeni. Uvesi ka-5, uvesi 1 usiya ku-2, lapho besikhangele kakhulu ukuthi kasivumeni ukuthi uNkulunkulu unjani, ulungile, uqotho, versus abathungameli abathi into ikhanya isobala lapha, ayiphendulele wena usakulecala, ongelacala, olecala sale njani engelacala, ukuphendulela izinto. Kodwa kaNkulunkulu sesikuzwe ukubana uNkulunkulu nxa konakele, konakele. Lathi futhi kasiqilibezeli, lathi siyazenze, siyazitshela ukuthi hhayi, nxa kunje akube nje, ngoba kuqotho kwakhe. Ebala laphana futhi Yes. Ngithola isifundo esokuthi uNkulunkulu. Umfanekiso esiwubalileyo lalo esizawubala khathesi kuthintwa indaba yezithelo. So kubathungameli uNkulunkulu ufuna izithelo. Ebandleni futhi lapho esesiya khona uNkulunkulu ufuna izithelo. So ukukhonza kwethu akulamutsho nxa uNkulunkulu engeke wathola izithelo kukho. Sengikhumbuza indaba yesihlahla lesiyana uJesu asithukayo emva kokuthola ukuthi sasingela zithelo. Lapha kukhulunywa ngesihlahla esithela izithelo ezingayisizo, then laphana sokhulunywa ngesihlahla esingatheliyo vele izithelo, ukuthi zonke zisafa isiphetho esifananayo, ukuthi uthela isithelo esingayisiso, ayisikho vele umele ukuthele. Wena usathelanga izithelo, lani lonke liyazifananela, kumele lonke libhujiswe. So uNkulunkulu ufuna izithelo ezi-clear. It's either uthela isithelo asi-expectayo or uyabhujiswa, very simple, because abanye abatheli, abanye bathela ezingayisizo. Wathi siyiqinise-ke nale ndaba yokuthela izithelo ezinjani ezingayisizo kuwayisango 5 verse 1 lobani lo-2, sisuka kubalimi abanjani abangayisibo. Ate sikhala izithelo ezinjani ezingayisizo. Uthini uIsaya 5 verse 1 and 2? Uthi yena, ngizahlabelela lowo engimthandayo ingoma ngesivini sakhe. Othandwa yimi wayelesivini eqaqeni oluvundileyo, wasigebha, wasusa amatshe kuso, wahlanyela kuso amavini amahle, wakha isilindo esiphezulu phakathi kwaso, njalo wagubha lesikhamelo sewayini, futhi walindela izithelo ezinhle, kodwa amavini athela ezimbi kuphela. Siyabonga. La mavesi aqinisa njani ukwazi ukuthi uNkulunkulu usenzele konke, konke ukwenzile ukuze atshenise uthando lwakhe lokulunga kwakhe ebantwini. Wena kukwenza ucabange njani ngoNkulunkulu na? Ucabangele ukuthi konke ukwenzile, konke ukwenzile, Nonceba. Kwenzile konke. Uphatha njani ngalokho akwenzileyo? Lapha ngithathekisa nguvesi 1 ukuthi ngizahlabelela lowo engimthandayo. Ongangokuthi lathi uNkulunkulu uyasithanda. Uyasithanda, yes. And abesesithi othandwa yimi wayelesivini eqaqeni oluvundileyo. Ongangokuthi sonke i-potential silayo ukuthi sithele okulungileyo. Bese kuthiwa wasigebha, wasusa amatshe kuso. I-potential noma silayo, kukhona okukithi okungalunganga. And uNkulunkulu uyathatha i-step sokuthi akukhiphe Akhiphe konjalo. Konke, yes. Athathe isikhathi sakhe akukhiphe ulaka, athathe isikhathi sakhe akukhiphe isinyeyo, athathe isikhathi sakhe akukhiphe ukufeba, ngoba ufuna ukuthi at the end of the day ugcine usuthela izithelo ezilungileyo. Aphinde afuqe ibhara, afake umquba. Afake umquba, aqede lapho wakha isilindo esiphezulu phakathi kwaso, aqeda akuthumele futhi abantu abazabe, your brothers keeper, abazabe bekutshela ukuthi hhayi, lapha ncebo okwenzayo akulunganga. Kodwa at the end of the day bese kunika i-choice ukuthi sengikwenzile konke lokhu, wena uzakhetha ukwenza njani. And kungenza ngibone ukuthi noma u-panic, ubone ngathi hayi, mina angilungi, noma ubone ngathi izono zami eziningi kakhulu, kuningi uNkulunkulu azakwenza ukuthi at the end of the day usale usuphelelisiwe, usu-perfect, and he will stop at nothing, akula okungamvimba. So nxa sokuphelelisiwe konke, sonke siyasindiseka. Okuza ngenza ngingasindiseki ukuthi mina ngikhethe ukungasindiseki. Ngithathekiswa ngokunye usisawuthintileyo ukuthi uNkulunkulu uyakhipha izinto ezingayisizo kithi. Now phezu kokukhipha izinto ezingayisizo kithi, ukhipha lento ezingasiphambanisa ezingaphandle kwethu ukuthi sanelise ukuthela izithelo eziyizo. For instance, eselungisisa isimilo sami, maybe kulabanye abantu abangenza ukuthi ngithele izithelo ezingayisizo abaseduze kwami, uyabakhipha. Na inkinga eba sekutheni kwesinye isikhathi abantu bakhona akumnandanga nxa esebakhipha, ngoba ngabantu esibathandayo. For instance, engavuma ukuthi kungabi lo mzali ukuthi uthele izithelo eziyizo. Now akumnandanga ukuthi ngithi anilamzali, but yena ngokubona kwakhe, ngolwazi lwakhe, uyabona ukuthi no, abazali laba bengakukhulisa wena uzagcina uthela izithelo ezingayisizo. So ngizavuma ukuthi belale ukuze wena uthele izithelo eziyizo, ubone ukulunga kwami ekuvumeni ukuthi ungabi lokunye. So ngikubona laphana ekukhipheni amatshe, kuthiwa uyagebha, ekhipha amatshe, ebesefaka kuthiwa yini? Wakhipha amatshe wasitshala ngomvini omuhle. Ngesikhiwa kuthiwa the choicest vine. Ukhetha the perfect vine ukuthi eyifake laphana. Ngoba ufuna ukuthi kuphume a perfect fruit out of it. So ukwenza konke lokhu mina ngingenzanga lutho. Angidingi kwenza anything mina. Yena nguyolungisisa mina, elungisisela lapha ngifake khona ukuze mina ngithele izithelo. So uyenzile impela konke obekumele akwenze ukuthi isithelo esiphumayo kube isithelo esihle. Ngigcizelela khonapha mfundisi. Besingacabanga ukuthi uJesu ukufa kwakhe esiphambanweni ngabe wahle waphelela khonaphana kwasokwenele ukuveza uthando lomuntu. Kodwa kuyamangalisa ukuthi kami khonapha. Sesilandelela umuntu munye ngamunye ekhipha konke okungaba ngumgoqo wokusindiswa kwethu. Amatshe lemthunzi ezinye izihlahla ziganyulwa ukwenzela ukuthi ekucineni ngithele izithelo eziqondileyo. Nginanzelela uthando lapha olumangalisayo ukuthi and uNkulunkulu i-effort ayithathayo emuntwini omunye ngamunye uyenze engajahanga. As if ngana kulomunye umuntu encedisa wena, encedisa mina ukuthi nginjani isindiswe. Kodwa ekucineni kwakho konke okuvezwa isifundo ukuthi i-choice kimi, ngiyavuma yini ukuncediswa uNkulunkulu. Ngoba ezinye izifundo esizifundileyo emuva le ziveza ukuthi uNkulunkulu kabambi ngamandla. So uNkulunkulu lanxa efisa kangakanani ukuthi umhlaba wonke usindiswe bakithi, kodwa uNkulunkulu kala budlwangudlwangu, kabamba abantu ngamandla ukuthi ngikhetha ngenkani. Hayi, uNkulunkulu kayenze njalo. Uyahlonipha ukukhetha kwethu, athumele abatshumayeli, athumele abafundisayo labahlabelayo, kodwa ekucineni mina kumele ngenze isinqumo. uNkulunkulu uyahlonipha sonisani isinqumo. Okay. Sike saxoxa kabanzi ngoMathewu 21 verse 45 lo Isango 5 verse 3 kusiya ku-7. Lapho ngubani kuMatewu uhlupho lapha ngubani? Kanti kuYesaya uhlupho lapha ngubani? Ngizafisa bona siyigcizele indaba lanxa ike yathintwa ngamafitshane. KuMatewu 21 verse 45 iyenza kube sobala ubana kuveza ukuthi uhlupho ngubani. LakuYesaya zafisa bona asibalele masinyane. Matewu 21 verse 45 nxa uyivulile. Ngubani ohlupho? Mina lawe nxa sisiya phambili sesibona uhlupho ukuthi lungaphi la. Sisibona thina sonke labalaleli sizibuzele umbuzo ukuthi mina kunye lawe siwela kuluphi uluhlu kule indaba na? Akusibalele. Kwathi abaphristi abakhulu labaFarisi besizwa imizekeliso kaJesu, bakwazi ukuthi wayekhuluma ngabo. Kusho ukuthi lapho wayekhuluma bani? Ngabaphristi. KuIsaya ke. Isaya 5 verse. Verse 3 lo 7. Manje-ke lina abahlala eJerusalema lani madoda akoJuda, ahlulelani phakathi kwami lesivini sami. Isivini sikaJehova uSomandla yindlu kaIsrayeli, abantu bakoJuda bayinsimu eligugu kuye. Wayelindele okufaneleyo kodwa wabona ukuchitheka kwegazi endaweni yokulunga, wezwa ukukhala kosizi. Umbuzo wami uthi yena nxa sesizwile ngabaphristi kusigaba sikaMatewu, uGatshena kasithinta kangaka ukuthi uma ungumthungameli kumele ume ebuqothweni bukaNkulunkulu. Nxa sesizwile futhi ngoIsaya, umbuzo engilawo umo personal ukuthi wena wela kwesiphi isigaba? Wela kwesiphi isigaba? Ubuthungameli bakho yini ungaba umgoqo yini? Uyinsimu ethandiweyo kodwa iyethela izithelo njani ezingayisizo yini? Angazi bona lapha siyiphendula siyithini lindaba. Kungumthandazo ukuthi bana uNkulunkulu asinike sithele izithelo njani eziqotho. Angazi khona ufuna ukuthi aku-entertaine lokho. Nxa sifunda ngale kwabaseGalathiya ngu-5 kukhulunywa ngezithelo zakomoya. Zitholakala kuphela izithelo zakomoya lezi ngokuvumela umoya oyingcwele abe umholi wezimpilo zethu. Khona phana masifunda uverse 16 kwabaseGalathiya ngu-5 kuthiwa sivumele umoya oyingcwele abe nguyohola ini izimpilo zethu. So ngamanye amazwi ukuba lezithelo ezilungileyo njengabathungameli, njengamalunga ebandla, kodwa umoya ophakathi ungayisiwo akuvumi. Isithelo sakomoya siba khona nxa umoya oyingcwele enguye onjani ohola impilo. So ngamanye amazwi kuzaba nzima ukuthi umuntu ongela moya oyingcwele asindiswe. Ngenxa yokuthi osenza sibe lezithelo zakomoya ngumoya oyingcwele. Nxa kulomunye umoya ongasiwo moya oyingcwele, yikho lapho esesithela izithelo ezinjani ezibabayo. Siyabe sise-church singamalunga ebandla, sise-church singabathungameli, kodwa umoya osifuqayo ungayisiwo. Yikho lapho sokucina kusiba lezithelo ezinjani ezibabayo. Okunye ngethuswa indaba yokuthi isivini lesi ma usikhangele from afar ngani isivini esi-right esizathela izithelo ezilungileyo. Ma ukhangele from afar unanzelela ususeduze ukuthi hayi, izithelo lezi phela isizo ebeke ngize-expecta ngibuya esivinini lesi. Now kungise kutheni kwesinye isikhathi lathi maybe siqakathekisa ukukhanya engani silezithelo kulokuba lezithelo zangikhona. So much that abantu mabekhangele sihamba bathi laphana kulomuntu o-right, but sefike eduze sebona ukuthi lapha either kulazithelo or kulezithelo ebengingazi-expecti sengiseduze. Ngokunye okungathokozisa uNkulunkulu khonokho ukuthi siconfuse abantu bakhe ngokuthi sikhanye ngani singabantu bakaNkulunkulu, thina vele sikwazi phakathi ukuthi asibo bantu bakhe. Ngokuqala. Okwesibili, mhlawumbe okwenza ukuthi isivini lesi sithele izithelo ezingayisizo, ngile imagination yami kwesinye isikhathi iyahamba kakhulu, but ngibone ngandani uNkulunkulu ekhiphile amatshe, wagebha, wenza konke. Mhlawumbe ngokukhetha kwethu thina sithe no, we can't afford ukulahlekelwa yilokhu asekukhiphile empilweni zethu, sahamba sayozithathela, sakubisela khonaphana, then sesithela izithelo ezingayisizo. So i-choice yethu kwesinye isikhathi siyisebenzisa ngendlela engayisiyo, ngoba uNkulunkulu kayibambanga ukuthi singabi le choice. Uyayenza konke akwenzayo, but ebesechiyela kithi ukuthi sikhethe-ke ukuthi okay, emva kwalokhu asekwenzile thina sifuna ukuthi kuhambe njani. So sesikhuthazwa nje ukuthi sikhethe kahle emva kokuthi uNkulunkulu eseyenzile umlando wakhe. Siya ufuna ukuthi Hayi, ngiyaphathiseka. Ozwana, right, usavula uRoma ngu-5 verse nga-8, inkulumo esezilethwe lapha, thandeka, yizo ezenza uvesi 4 abuze umbuzo: ngabe kwenziwani esivinini sami engingakwenzanga na? Ngabe kwenziwani esivinini sami? UNkulunkulu wenzile yonke imizamo, nxa benilalele yikho engikuzwayo, wenzile yonke imizamo edinga ukuthi wonke umuntu abe khona asindiswe. Ngubani okwazi ukuthi silapho bana sifundele ikotali, uNkulunkulu wenze ngabomba ukuthi ngakusindisa ngcono ukhonapho le kotali. Wakhethwa, kukhethwa izisebenzi ubana ube ngumdikoni, ube ngu-elder, ube yikho lokhu okhona emsebenzini kamlimi, kodwa injongo eyodwa, kudingwa wena ubana ungasindiseka better kulolu luhlu. Kuyini engakwenza engakwenzanga uNkulunkulu? Ngenye indlela nxa sisiyaphetha lesi sifundo lapho esazwisisa khona ukuthi ukulahlwa ngokwezandla zethu, akusifundele uRoma ngu-5 verse ka-8, sibone ukubana le iqinisa njani ngothando lukaNkulunkulu. Ithi yona, kodwa uNkulunkulu ubonakalisa uthando lwakhe kithi ngalokhu: siseseyizoni, uKristu wasifela. Siyabonga. Le vesi yasivezela ukuthi uNkulunkulu unjani, ubonisa kanjani ubana saseyizoni, uJesu wanjani, wasifela. Kuphawula ukuthini, Gatsheni? UNkulunkulu akaqalanga wamelela ukuthi siqalise sibe ngcono. Wasilanda sikhonapho sisenyanyisa kungenxa yesono, wazosifela. Sisezingeni lokucina elokuba yizoni, wasithanda. Kwabonakala lokhu ngokuthi kuchitheke igazi likaJesu, ngoba ngaphandle kokuthi kuchitheke So igazi ukuchitha kwegazi kaJesu kuyikuprova ngenxa sesifake ibala lesilungu okwathando lwakhe. Kunjalo mfundisi. Yikho lapho ekade ngifuna ukuya khona. Alright, okay. Ivesi le ngenze nanzele lokunye ukuthi uNkulunkulu ibala esilisebenzisayo uyaprova ukuthi usithanda kanganani ngokuthi asifele. Sisaseyizona. Now ngiba lokuyinkinga okuncane ma nginanzelela ukuthi kwesinye isikhathi thina asamukeli abantu besaseyizoni. Sifuna beqale belunge, then sesibamukela. Kodwa uNkulunkulu esithi, "No, ngikufuna usaseyisoni, ungabuya kimi." Umanikiniki. Exactly. Then ungabuya kimi, sengiza kulungisisa ke mina. Ngobona ukuzilungisisa kwakho akwenelanga. Uyakulungisisa ingaphandle, njengoba siqeda uthinta, ulungisisa ingaphandle ukuthi ukhanye right, but ingaphakathi yakho ingalungisiswa yimi. So vuma ubuye kimi, ngikulungisise from the inside out, kulokuthi wena uzilungisise from the outside, uphelele khona lapho. So silomlando lathi ngibona ukuthi njengebandla, njengabakhonzi, abantu abangakalungi uNkulunkulu bafuna benjalo, asibamukele, uNkulunkulu ebesezilungisisela ke abantu bakhe. Siyabonga. Ngibonani kusobala bana siyakuzwisisa ukulunga kaNkulunkulu, ubuqotho bukaNkulunkulu, ijustice kaNkulunkulu, njalo futhi siyazwisisa ngothando lwakhe atshiseka ngalo ngathi. Nxa lezi zinto zozibili sizizwisisa, asikhangele isigaba sesokugcina. Ngizafisa bana asibalele uSamuel ngo-15 verse ka-3, abuye abale uSamuel ngo-19 ivesi ka-2. Nxa sizwisisa lezi zinto esavula, kuyini okumele sikwenze ngokuzwisisa ngothando lwakhe? Kuyini okumele sikwenze ngokuzwisisa ngokulunga kwakhe? USambulo 15 verse 3. Behlabela ingoma kaMosi, inceku kaNkulunkulu, kanye lengoma yewundlu besithi, "Mikhulu iyamangalisa imisebenzi yakho, Nkosi Nkulunkulu Somandla, zilungile njalo ziqotho indlela zakho, Nkosi yezikhathi zonke." 19 verse 2. Ngoba ukwahlulela kwakhe kuqotho njalo kulungile. Usilahlile isiphingi esikhulu esixhwalisa umhlaba ngobufebe baso, uphindisele kuso igazi lezinceku zakhe. Siyabonga. Lapha nxa sesiza ku Psalm 15 verse ka-3, mkhulu iyamangalisa imisebenzi yakho, lo 19 verse 2, ngoba ukuthunisa kwakhe kuqotho. Ngibona ngani sokusidose bona senzeni thina nxa sesizwisise ngothando kaNkulunkulu langokulunga kaNkulunkulu? Esikutholayo, babukeli labalaleli, balutshwana abantu abathi nxa izinhlupho zitshaya abantu phandle, bakuveze ukuthi uNkulunkulu lapha kalasandla la. Abaningi siyasola izulu nxa lingasani, ayizulu alini, kanti uNkulunkulu sokutheni? Nxa sokunomqando, kanti sokutheni? Sihlezi sisola, kodwa ke ivesi ithi zilungile njalo ziqotho indlela zikaNkulunkulu. Kufanele ukuthi ngemva kokufunda lesi sifundo sibekwazi ukubabaza uthando lukaNkulunkulu, even lalapho kungababazeki khona, kufiwe, kugulwa, kulanjiwe, sibekwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu lokhe luthando. Abantu bakhathi umuntu lo manje ubongani khonapha nxa izinto zinje, kuyini akubabazayo? Hayi, uNkulunkulu lokhe luthando lanxa izinto emehlweni ethu zingani kazikhambi kuhle. Siyabonga. Okay, sizaqala ku-19 verses 2 laphana. Ekhulume ngokuthi isiphingi yiso ngebhayibheli esinethi corrupted the earth, nguyongcolise umhlaba. Ngihle ngathola impendulo yokuthi kahle kahle okwenza isivini sithele isithelo esibi ukuthi kulomunye umuntu ocorruptileyo laphana, uNkulunkulu elungisise yonke into. Yonke into. And lapha ocorruptileyo isiphingi sona esokhulunywa ngaso, essentially said nguSathane ofike wangcolisa lapho uNkulunkulu alungisise khona. So inkuthazo yokuthi singavumeli omubi ecorrupta lapho uNkulunkulu alungisise khona. Okwesibili, undoda kuthiwa ngu-C.S. Lewis ukhuluma echasisa indaba yokuthi intando yakho mayenziwe emhlabeni. Uthi uNkulunkulu throughout ihistory yempilo zethu ufisa ukuthi intando yakhe yenziwe empilweni zethu, kodwa ukukhetha kwethu kwesinye isikhathi ngokokuthi intando yethu yenziwe empilweni zethu. Ekucineni kwesikhathi uNkulunkulu uzagcina etshela thina ukuthi hayi, wena nje ukhethile vele ukuphila ngendlela yakho, so intando yakho yiyo esisenziwa khathesi. And intando yethu siyinanzelela ukuthi imbi ngesikhathi esibi esiwrong, ngoba lapho yikho esiyabe sesilahlwa khona. So inkuthazo futhi ukuthi asivumeleni intando kaNkulunkulu yenziwe empilweni zethu. Ngoba ulungise yonke into for our own good. Thina intando yethu it's not for our own good, it's for our own good temporarily. So asimvumele uNkulunkulu ukuthi intando yakhe ngokusilungisela emhlaba impilo yethu, lo usilungisela ukuthi konke kuhambe kahle, asikuvumele ukuthi yena intando yakhe yenziwe empilweni yethu, ukuze engagcini esithi eyethu intando yenziwe empilweni zethu. Siyabonga abalaleli, indaba ebesingayo lapha yikudinga number one ukuvuma ukuthi uNkulunkulu ulungile lanxa izinto zinjani. Okwesibili besidinga ukubana sizwisise ngothando lwakhe alalo ngezimpilo zethu olulandelelayo. Okwesithathu esicina ngakho besithi nxa sesibona ukuthi sesikuzwisisile lokho okuyizinto, simemezele ngodumo lwakhe, ngothando lwakhe, singena kungabaza. Ngizakunika uNonceba ithuba elifitshane ubana atsho angakutsho kulokho esithe sakufithizela ngalesi sikhathi, uGatsheni abesesitsho abesesikhulekelaye ngamafitshane nxa ulakho ukukutsho. Nxa ngikhangelile uNonceba, uNceba, sorry, uyazuza igama elitsha ya. Nxa ngikhangele isifundo lesi ngizizwa ngiyethulwe umthwalo, ngoba uyabe ulembuzo from umncane ulokhu ukhula uze kukusinda, kodwa ezibe sifunda izifundo zona lezi lesanamuhla particularly, ngiyabona ukuthi akukho okuke kwangehlela okade kungangilungelanga. UNkulunkulu nxa sokuphelelisiwe konke uyangifuna, and from khathesi ngizabonga konke bese ngilungele ukuthi nxa esefika ekugcineni lami ngitholakale ngosindisiweyo. Amen, amen. Kule nkulumo eke yakhulunywa ngumfundisi uMoyo laphana, uthi singathi nxa uNkulunkulu ekhipha amatshe thina siwabisele, khipha izigodo thina siwabisele. Babukeli labalaleli, uNkulunkulu uphakathi komsebenzi wokukhipha izinto ezisehlulekisa ukusindiswa. Kasingathi lokho okulahlwe uNkulunkulu sikudobhe sikubisele, ngoba ekucineni sizatholakala silezithelo ezibabayo. Sizathatha leli thuba sivale isifundo ngomthandazo. Baba wethu oyingcwele ohlala ekhaya ezulwini, sithanda ukubonga isifundo esivezayo ukuthi wena lanxa kunjani, lanxa singabona ngani kubi, wena ulungile njalo luthando. Siyabonga futhi ukuthi sizwe ukuthi uyasinika amathuba ayeneleyo okuthi sisindiswe. Uyasilandelela ezigodini, ezintabeni lapho esingasithola sikhona ngenxa yokuthi uluthando. Uloyisa ukubana sisindiswe. Bonke Nkosi abalalele lesi sifundo uyabadinga ekhaya. Sicela ukuthi sivume ukulungisiswa, silungele umbuso wakho oza masinyane. Egama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka. Amen. Amen.